Entonces mi trabajo de magíster se titula Entre los sonidos de la naturaleza y los sonidos de la urbe, manifiesto sonoro por los humedales de Bogotá. Esta ponencia es la presentación de los aspectos más relevantes del proyecto de investigación, terminado en 2023, que se dio en el contexto de la pandemia, la virtualidad y las coyunturas propias de la Universidad Distrital. Como manifiesto, contiene diferentes momentos de lectura de piezas que son declaraciones críticas, como una especie de poemas, como notas de campo, y composiciones hechas con sonidos grabados de la naturaleza y sonidos grabados de improvisaciones. Entre los sonidos de la naturaleza y los sonidos de la urbe, manifiesto sonoro por los humedales de Bogotá es un proyecto de investigación artística que busca articular la reflexión y la escucha a través de una experiencia audible, indagando las relaciones entre la vivencia sensible del autor, los entornos sonoros de humedales de Bogotá y la ecología. Este texto contiene archivos de audio de paisajes sonoros recogidos en la grabación de campo y que son el motivo principal para pensar la relación con los humedales de Bogotá de una manera no despreciativa de la naturaleza. Entonces, los estudios artísticos tienen un carácter transdisciplinar, interdisciplinar o disciplinar. En mi proyecto, digamos, estamos más alineados con la interdisciplinaridad de los estudios culturales, los estudios ambientales, el arte social, el pensamiento crítico y la visión decolonial, que contiene como el contexto intercultural. Entonces, en un primer momento, pues me enuncio, digamos, desde la idea de que la colonialidad de la naturaleza, hacer uso indiscriminado de la naturaleza como concepción moderna, que tiene un sentido de ver la naturaleza como un objeto saqueable y explotable de recursos sin límites, en donde la naturaleza se concibe separada de lo humano. La ecología actual, y en su sentido más amplio, propone por la articulación de la naturaleza y la cultura. Interactuamos con la naturaleza como parte de ella. Esto quiere decir que somos organismos interdependientes, o como lo afirma la bióloga Donna Haraway, vivimos en simpoiesis. Esta palabra quiere decir generados con otros. La vida continúa gracias a los organismos de nuestro sistema digestivo con los cuales convivimos. Y claramente el agua. Necesitamos el agua para mantenernos vivos. Esta entidad química nos permite seguir vivos. En este orden de ideas, los humedales de Bogotá son pequeñas porciones de ecosistemas en donde interactúan vegetación, agua y habitantes animales, bacterias, protozoos, paramecios, microhongos y actinomicetos, recicladores naturales que se empeñan en transformar la materia en energía. Los humedales son inundaciones de agua permanente rodeados de porciones de tierra, flora y fauna en lugar de paso de algunas aves migratorias, además el hábitat de especies endémicas. Este es el contexto urbano de los humedales de Bogotá. ¿Son de la mitad? ¿Cómo? Entonces, en el norte tenemos, bueno, esta es la cuenca del río Bogotá, la cuenca media del río Bogotá que pasa por todo el occidente de Bogotá. Tenemos hacia el norte el humedal Torca-Guaymaral y el río Torca. En
noroccidente de Bogotá está el humedal La Conejera, el humedal Juan Amarillo Tibabuyes, el humedal Córdoba, el humedal Jauque, que hacen parte del río, no se me olvidó. Y aquí hacia el suroccidente entonces está el río Fucha, y aquí están los humedales Tibanica, la isla, y hacia el sur están otros humedales que hacen parte del río Tumpuelo. Los humedales problema de Bogotá son lugares que han sido explotados a lo largo de la historia de la ciudad. Han hecho parte del sistema de vertederos de agua sucia de los ríos que nutren la cuenca del río Bogotá. Las industrias han utilizado los ríos como vertederos de desechos altamente tóxicos, obligando a los humedales a recibir estas sustancias. Los humedales han sido alterados por actividad agrícola y ganadera y también utilizados como botadores de basura en sitios de invasiones de viviendas improvisadas. Entonces, a partir de esto, me empiezo a hacer preguntas como músico. ¿Qué suenan los humedales de Bogotá? ¿Quiénes suenan en los humedales de Bogotá? ¿Dónde se ubican estos sonidos? ¿Cómo promover desde la escucha de sus sonidos una apertura hacia estos lugares? ¿Cómo valorar para conservarlos y potenciarlos como lugar de vida y para la vida estos lugares dañados, lugares que han venido muriendo, lugares que han estado olvidados, lugares que parecen silenciosos? Entonces el objetivo se convierte en poner en marcha una ecología sonora para visibilizar y entender el entramado de las prácticas humanas y no humanas, que se relacionan con las sonoridades que están sucediendo en este territorio. Este es un fragmento del manifiesto que escribí. Voy a leer un poco. Hacer, volverse un hacedor que echa viento y respira otros vientos. Devenir con enlazarse. El humedal está tanto vivo como muerto, pero la ciudad importa mucho más. Los humedales estorban ciertas operaciones singulares de urbanismo concreto y pavimento, bodegas y neoliberalismo. Exceso de aguas sucias ahogan en sus propias aguas al humedal. El agua sucia quiere triste a las capacidades de resiliencia del propio cuerpo de agua. Mal olor por doquier. Es hacer algo con el humedal, contra la narrativa redentora y el pesimismo apocalíptico. No hay una verdad salvadora, no hay que decirle a la gente lo que es lo correcto, no concientizar ni el futuro ni el pasado, solo el presente para intentar mejorar algo, ser de lodo, ser en el fango, devenir rana, devenir árbol, devenir pájaro, compost y humus. No hay cosa viva que no suene, hay prácticas vibratorias que no escuchamos. Las plantas suenan en conjunto con otras plantas produciendo longitud de onda. Esto ya está sonando, desde los sonidos de los humanos hasta el sonido de los hongos. El humedal suena. No es hacer algo por el humedal, es hacer algo con el humedal. Mediar desde la escucha. Proceso artístico imaginativo para concretar con quien escuche. Desestabilizar el concierto, no imponer la categoría música, poner un espejo, hacer un cuenco que viene, suena y devuelve, regresar la sonoridad humedal a la gente, que el sonido se esparza como humo, escuchar con el fin de encontrar al otro humano y no humano. Bueno, el carácter del proyecto es, digamos, antropocéntrico, basado en las concepciones de la percepción del entorno sonoro como de carácter subjetivo. O sea, la escucha viene a ser
de la persona que está escuchando, es decir, cómo escucha y qué está haciendo esta persona. Y esto se convierte en un dominio cultural, es decir, el sentido que la gente le da a un lugar, o el sentido que en este caso le damos a las humedales de Bogotá. Entonces, un ejemplo de esto es el sonido del copetón, del pájaro copetón. Yo no sé cómo se cliquea ahí desde acá. Entonces, bueno, todos conocemos este sonido, es pues, parte de nuestro entorno diario. Entonces, cuando yo hice esta visita, esta grabación fue en el humedal La Conejera. Yo escribía en ese momento como lo que me iba fluyendo. Y escribí esto: copetón, bienvenida, marca sonora de Bogotá. Marca en el sentido de señal que es muy particular en un territorio. Copetón, pájaro gorrión, macho canta que canta, eres libre porque si no te morirías. Si te llegaran a atrapar te infartas, por eso no te atrapan y andas por toda Bogotá, en parques, en árboles, en humedales. Tu canto es particular, como es tu pico, es tu canto, fino, afilado, afinado. Vives llamando a tus congéneres hembras, un impulso de la vida. ¿Quién no te ha visto? Tus silbidos sostenidos hacia arriba y hacia abajo, trinos como chorreones de luz. Copetón, ton. Los niños bailan con el copetón, ton. Los copetones son los machos son los que cantan, las hembras no cantan. Bueno, entonces el paisaje sonoro tiene diferentes, digamos, acercamientos. Nació con Murray Schafer, el canadiense, quien se inventó, digamos, todo el proyecto de la ecología sonora en Canadá, como proyecto educativo y ecológico. Asimismo está Bernie Krause y Barry Truax. Barry Truax hizo parte también de ese proyecto, World Soundscape Project, y todos ellos tienen una concepción de la escucha de manera subjetiva, ¿no? Digamos, este proyecto no está ubicado en cómo se comunican los animales, cómo escuchan los animales, sino qué hacemos nosotros, los humanos, con esa escucha que tenemos del entorno. ¿Sí? Entonces, por ejemplo, para el paisajista sonoro Bernie Krause, el paisaje sonoro son todos los sonidos que percibe el oído humano en un espacio y tiempo determinados. Es una experiencia de escucha humana como entendimiento perceptual, no es un objeto externo, como podría ser Pierre Schaeffer, que llevó todos los sonidos al laboratorio y los diseccionó básicamente. Bueno, otros conceptos importantes
que tuve que tener en cuenta son el paisaje sonoro natural, el paisaje sonoro urbano. El paisaje sonoro natural pues es la búsqueda de los sonidos naturales, en este caso se llaman biofonías. El paisaje sonoro urbano es el resaltar los sonidos antropofónicos hechos por el hombre, tecnológicos, etcétera, urbe. La caminata sonora es propia de una mujer que también hizo parte del proyecto de Murray Schafer, del proyecto de paisaje sonoro de Canadá, que se llama Hildegard Westerkamp, quien define la caminata sonora como un ejercicio de escucha que nos ayuda a tomar conciencia de nuestro entorno acústico inmediato y se trata de disfrutar la belleza sensual y la pura sorpresa del sonido.